supaya semua penonton bisa menyaksikan wewatangan yang dapat kita suguhkan malam hari ini. Sekali lagi kami dengan hormat salam. Permisi dumun. Menertibkan para penonton supaya bisa menyaksikan wewatangan puniki. Posisinya. Posisi tangan jangan sampai lebih. Luruskan, luruskan. Hati-hati. Cek satu. Terutama yang memproses pemandian watangan. Tolong amankan di sisi supaya penonton bisa menyaksikan bagaimana proses pemandian watang-watangan. Karena penonton yang ada di belakang tidak bisa menyaksikan watangan yang tidur. Mungkin dia bisa menyaksikan watangan yang diproses di pepanggung. Sampun, sami-sami pisan nyetahin watangan. Terus, semoga kena Ibu Rame ring double sisi. Suksma, suksma. Mangda penonton sareng sami prasida nyaksiang indik watangan duéné. Inggih, suksma. Sané sampun ledang rauh wenginé mangkin. Ida Begawan taler para dané para jero mangku sané dahat suciang titiang, wénten taler para prajuru, para pangempon pura Dalem Suci ring Banyuasri sané dahat subaktin titiang. Taler para angga semeton penonton sané sampun ledang rauh wenginé mangkin, iriki nyaksiang indik sesolahan calonarang ring jaba Pura Dalem Suci Désa Banyuasri. Buléléng niki nggih. Dahat suksmaning manah aturang titiang, makaduaning titiang prasida ngaturang ayah-ayah iriki, ngiringang ring saparindikan taksu pacalonarangan. Inggihan punika titiang ngaturang dahat suksma. Sakéwanten sadurung titiang nglantur matur-atur, lugrayang titiang unjuk lungsur aturang titiang majeng ring para panglingsir sané sampun waged ring sadurung sastra mangda nénten titiang kasengguhang nyambahang uyah kapasih, nanging sang sampun matangi. Makaduaning wenginé mangkin kawéntenang upacara sesolahan calonarang puniki. Ring Bali iraga sampun ketah kabaosang indik rwa bhinéda. Becik kelawan kaon, sekala kelawan niskala. Indik tetujon sesolahan calonarang puniki nénten ya wénten sios wantah mangda prasida marisuda jagat. Lian ring punika, sesolahan calonarang niki wantah tetujonnyané ngajegang utawi nglestariang seni budaya warisan para panglingsir iraga ajak makejang, mangda prasida tetep ajeg lan lestari taksu Baline sane sampun kalokah ring dura negara. Sakewanten ditepengan mangkin, maka wenten jadma, jelema, ane demen iraga. Taksu Baline usak ulian nyen? Ulian iraga. Taksu Baline ajeg masih uli nyen? Ulian iraga dadi anak Bali. Dadi tiang ningakin ring media sosial niki wenten nak kerauhan magending rap. Patut napi ten? Ida dane sane menilai punika. Kekenawenang yen suen-suen bin kadi asapunika. Jeg rereh. Sane mangkin wenten petaken, adi nyalonarang misi ngaukin-ngaukin leak. Apa sih leake totonan? Mangkin titiang uningayang sugra. Leak punika nenten wenten cios. Wantah ilmu kerohanian. Tetujonnyane mangda prasida ngemolihang pencerahan, ngemolihang moksatem jagadhita malantaran aksara. Asapunika, kewanten mapan leak puniki, ilmu pangleakan puniki, jelema ane nglaksanayang sinah sampun wenten jele kelawan melah. Ane melah kasengguh leak ari, leak ane jele kasengguh leak pamoroan utawi leak ugig. Né ané pantes iraga yatnain, ané ngaku-ngaku bisa ngléak, kawala nyakitin wong tanpa dosa, nyakitin wong rare, ané né tuang ajak banjaran-banjaran ané polos-polos. Né ané patut iraga yatnain, patut undang jani, pang sing di banjarané ngaé uug, ngaénang nyama mesiat. Pang sing di banjaran ngaé uug, di banjaran ngadukang anak manyama, ngadukang anak mamatua. Né dini jani dengan né ada watangan majejer né pilihan. Né watang-watangan saking Yayasan Malih Suci. Sampun mapisuka 16 watangan. Énggalin rebut, liak. Mai liak. Né léak undangan terbuka untuk seluruh Buleleng. Kangin sekangin-kangin nganteg tembok, mai. Kaja sekaja-kaja nganteg Pancasari, mai. Kauh sekauh-kauh nganteg Sumber Kelampung, mai. Kelod. Pasut, gitu. Rasa hamburger. Ini dini léak di Banyuasri. Oh. Angin, angin. Iya. Pedangin orang di sini. Sakti, mai dini édéngang. Apa sing ngaku Jumaten? Ayo. Sambangan. Biasa nak waktu tuh. Uli pidan ngorta, ada calonarang, béh, oh, natine gemu, ané ngundang nak uli luar dén. Né jani tuan rumah ngundang dini baik. Uli kauh di jam tu. Léak Pemaron. Banyuwangi. Banyuwangi. Ah, Banyuwangi bes ya. Manja neked dini bae ngalan lemah. Nih, di Banyuasri koné. Ada koné anak bisa. Mak ini bes ganti. Dia nyaru-nyaru pules. Mesu, mesu. Mesu. Uli 2 minggu suba maorta. 2 minggu suba maorta. Masa sing gitu? Né uli jani. Mai, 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 jangan nyangin. Mai, mai, tekan. Pang sing dini di Banyuasri kaya rubeda, pang aman trep di Désa Banyuasri né. Yes. Yén ida dané bisa ngléak sangkaning mlajah. Yén ida dané bisa ngléak sangkaning meli sasabuk pangléakan. Paling utama yén Ida Dané bisa nglaksanain polih panugrahan ring linggih Ida Dalem. Édéngan, édéng kuisisan diak ibu ni. Melahang, melahang ngarat aji panglakanipun. Mangda nénten salah penadian. Énggalin main liak. Ida dané para bakti, Ida dané para penonton sané dahat suciang titiang. Wénten sakadi pisuka watangan puniki, titiang dari Yayasan Malih Suci sané magenah ring Tabanan, Kecamatan Penebel, Désa Pitra. Boya titiang irika melajah ilmu sihir, ilmu sulap. Puniki sangkaning asisi bakti titiang ring Ida Dané, ring Ida Betara, sané sih ring sikian titiang sangkaning nunas panugrahan. Sakadi napi Ida Dané sané kalaksanayang ring sajeroning bakti sarahina-rahina, tan surut-surut Ida Dané nglungsur wara nugraha Ida Sesuunan, ring dija Ida Dané rauh bakti ring linggih-linggih Ida Betara. Terutama menghayati sembah bakti panca sembah, sembah nomor 4, nunas panugrahan. Inilah hasil titiang nuntun para bakti, nuntun para umat ring sajeroning Ida Betara sih ring umat sedharma. Yén sampun Ida Dané kapica panugrahan, sapuniki prasida raris kacinayang ring Ida Dané sané mangkin. Duaning sapunika, sapasira ugi semeton ring sajebag Kabupaten Buleleng sané arsa molihang panugrahan pelepasan roh, durusang rauh ring yayasan titiang ring Pasraman Malih Suci. Sapunika taler, menawi Ida Dané titiang polih panyengkalen. Yén makudang-kudang balian dukun, sampun Ida Dané tunas bantuan, tan raris sungkan dané sembuh, durusang bakta ring yayasan titiang. Titiang misadia nunasang ring Ida Sesuunan. Yéning sangkaning panyungkan sangkaning medis, titiang jagi pacang kirim ke medis. Yéning sampun sungkan Ida Dané sangkaning amah liat, sangkaning sisip, niscaya titiang misadia jagi pacang mapitulung. Inggih sapunika sematur atur titiang. Malih jebos. Yén pét pradé wénten silih sinunggil watangan titiang tan prasida raris mawali idup. Punika artinya liak di Bali nomor 1 ada di Buleleng. Dadosné wénten liak sané prasida raris nyabut atman wawatangan titiang. Sakémaon yén pét pradé watangan titiang mawali seger sejati mula, liak ring Buleleng puniki tan ada apa-apanya. Maka dari itu, sapasira ugi ring bebanjaran Ida Dané sané sampun kasub nglarang aji ilmu panglekan panestian, sampunang lanturang pamargi sané iwang punika. Ngiring srada bakti lanturang. Asisi bakti ring Ida Sesuunan nglungsur panugrahan Ida Betara. Mangda sami kemudahan seperti itu. Inilah cara titiang secara ilmu filsafat dengan penyalonaran. Salah satu cara untuk menetralisir hora-hora buruk yang menyebabkan sifat watak manusia itu kan menjadi arogan. Manusia menjadi sifat kebinatangan. Manusia menyerupai sifat-sifat roh-roh halus. Mari kita tingkatkan supaya iraga tercipta sebagai manusia, menjadilah manusia yang sejati, cinta kasih kepada sesama, cinta kasih kepada keluarga, cinta kasih kepada alam, cinta kasih kepada yang kita punya. Itulah hasil binaan titiang ring Pasraman Malih Suci. Samaliha mangda nénten salah ilon niki, léak ten bakat ubat abit. Mangkin titiang nunas ring Ida Dané semeton titiang sané wénten iriki. Wawit mangkin sampun malih menjustis utawi ngadanin anak né bisa ngeléak, ento bisa ngeléak. Matua bakat orang bisa ngeléak. Pisaga tetangga bakat orang bisa ngeléak kanti iraga suud mapuik-puikan kanti ngajak tetangga. Ipar nyama bakat orang bisa ngeléak kanti pegat iraga manyama, sampunang yén durung wénten bukti sané pasti, sampunang memvonis orang nika bisa ngeléak. Élingang nika. Mangda iraga tetep seguyub selubung sebayantaka ngajak semeton. Mangda tetep iraga adung di masyarakat, mangda puniki jagat Banyuasriné mangda setata ajeg lan maju. Setuju napi ten? Inggih, suksma. Sané mangkin durusang saksiang duaning pangabih titiang sampun sayaga jagi pacang mawaliang. Atma Bayu Sayuda. Mugi rastu mawali matunggilan ring ragan suang-suang. Ayo, para penabuh, ngiring mangkin duaning puniki kembali. Titiang jagi pacang lebar ring sétra. Iya. Yén sing baik. Bleganjur, bleganjur, sudah bleganjur. Inggih. Sapasira nggih tiang garis bawahi sané nglarang aji ugig. Wénten kayun mriki antosang di semua. Yén kémad manahé mriki, antosang di semua. Ayo, ngiring saksiang prosesi mengembalikan atma Bayu Sayuda ring para bakti titiang sané ngayah dados watang-watang puniki. Biarkan, biarkan. Ayo, Ratu Dewa Titiang. Napi tiang sampaikan tadi, titiang ring posisi bukan mempelajari mantra-mantra pelepasan roh. Ini lantas saking Sri Ida Sang Hyang Widhi, dumados anak alit, laut. Ini baru kelas 2 SMP. Panasih bakti Ida, dumados Ida Panasih dalam membuka penurunan pelepasan roh. Lantas bakti titiang katur ring Ida Sesuunan, Ida Sesuunan mapica panugrahan ring wewatangan tiang puniki. Inggih, sapunika prasida titiang mapisuguh atur samatra, sané mangkin lanturang. Duaning malih jebos wénten panguningan tapakan berupa betari, taler wénten panguningan ring manusa lebeng. Manusia tanpa busana atas anugerah Ida Betari ring Kahyangan Dalem, begitulah kewisésan Ida Betara yang bisa menyatu dalam kehidupan kita. Mari kita lanjutkan dan saksikan. Dengan catatan, Bapak Ibu, nanti ada panguningan, silakan duduk dengan baik supaya semua penonton dapat menyaksikan. Maaf, maaf, ya. Majeng ring pramu puniki sané ring arep, pada sida geser, ya. Geser ke belakang. Sampun jaga proses ngunying, jaga pacang margiang. Tunas karya, tunas galah kita malih pisan. Semeton ring arep puniki malih sida geser. Santukan jaga proses ngunying malih jebos ring perancangan jaga pacang kamargiang. Nggih. Taler semeton penglingsir titiang ring arep perancangan mangda dadak geser. Nggih. Ibu-ibu sareng sami sané ring arep puniki malih jebos wénten proses puniki malih sida geser. Pang ten malih jebos, Ibu. Nggih. Kasihan penonton. Nggih. Titiang nunasan mangda sida ledang geser, mundur malih. Lihat bicara di bawah satuan, mangda semeton niki mundur, mundur. Halo, ring pamedal. Ring pamedal di tahun Mas Galah. Ring pamedal mangda sudah geser, Bang. Durusang semeton panglingsir titiang mangda trepti ring sajeroning pamargi. Rereh kenahi sané becik. Nggih. Nyak, nyatut, nyak. Beli. Aji kéné grubug guminé beli. Ini tuh. Aduh. Lanang kandilan tadi ke desa Gumiar. Lanang. Ogang tadi. Si panjang-panjang nih. Sami padem. Sira sané pacang ngiringang, ngiringang dané bendésa. Yén makejang panjaké padem, durus-durus pedal dané bendésa. Désa Gumiar harus menyadar. Nawegang. Lenak sebab cai né. Aduh. Puniki kawéntenan jero bendésa. Mangké pisan nika panjang-panjang druéné padem. Pecah blebek. Sing kanti itungan jam mara ditu cekot-cekot ditu cakit suba mati, mara busané ditu legas-legas cakit suba mati. Semengan ka sétra, bén ajamné buin ka sétra, bén telung jamné buin ka sétra, dan pegat-pegat, pegat mati. Nini, sira sané ngawinang niki. Tuh. Iya. Yén kéné té unduk ké jani. Sing ada lén suba. Ané ngaé huru-hara, ané ngaé grubug. Yo, i balian batur sing ada lén. Puh, wéh, sakti mulai balian batur. Dong i balian batur berarti ngaé né. Rasa jengah hérang manah lah. Kéné té. Né jani lah macetok pang bisa iraga melahin gumi. Wadah sayuwakti cinayang mangkin baktin dané jero bendésa. Paris panjang-panjangé walesang mangkin. Dados tameng wijang iriki ring jagat Mengwi, pang yekti becikna. Nah, manah gelah. Terus, terus, terus. Lah. Alih balian batur. Kénkén pang bakat di balian batur. Mati-mati. Jengah, jengah. Ya, wadah sapuniki raris durusang. Terus, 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 terus. Wadah ninggal kasuén-suén mangké apa jaki nika sané padem. Jalan, jalan, jalan. Jalan sama. Né suba. Berikut jani di telu. Oh. Ini lén gumi jang. Jagat saiki jering-jering, mbuh né margiang anteng iriki. Punyan kayu gedé. Lén guminé jog piop. Nggih, yén wantah sapunika punapi mangkin? Niki sampun wénten ring ajeng pupune I Balian Batur. I Balian Batur. Main, main bancai né, né waké I Bendésa Gumiar sadia lakar nyuntokin cai. Pesuang I bancai né Balian Batur, kuda cai ngelah antek-antek, kuda cai ngelah murid. Né pesuang, telahang pesuang. Mai, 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 mai. Né Bendésa Gumiar. Suba saya ke petanda kuda. Mangga wénten ring arep penonton. Cai balian batur. Mara batas cai magobo amoné, dadi Nyai Léak Barak. Kaja umah cai né. Bang cai panugrahan Ida Betara Brahma. Sakéwala pelih cai ngabetang paican Ida Betara. Anggon cai nguru gada ngaé benyah dini di gumi. Sapunapi kawisésan Ida Betari Dalem? Ida Betari yang bakal sungsung. Kita mohon dengan sangat hormat, terutama penonton yang berada di sebelah timur. Oke. Muncul kebiasaan dia nih. Dong, ada panjak-panjak gelah di lebet ke bekasor. Marani barak tuh. Marani barak. Pesuang dan pesuang, kesaktian saya pesuang. Ya, kuning, mau kuning. Nih, nih. Nyai, antek, antek. Nyai dadi léak warna kuning. Mahadéwa, Nyai ngemang pangangcén, panganugrahan sakéwala pelih Nyai ngabetang. Anggon Nyai nguru gada, Nyai benyah, Nyai wug dini di jagaté. Édénang, édénang kesaktian Nyai dadi. Sakéwala waké kondén ngarepin ada panjak-panjak gelah, pangiring-pangiring gelah. Tuh lakar tangan waké nyetokin. Né bejani kemudian. Né penglingsir tamu wican jagat mau jadi yang. Awas, cai. Yan kéné, kéné. Sekasar panjak asal adem sampai ia makejang. Ada warna mabobok kéngkén di mataku. Jani, cai marupa liang kelod. Durusang, durusang. Kencing raya mangkin kesampias wene. Sakewala. Jani gelah lakar matiang né. Batas baru mabobo amoni. Eh, cai liak serem. Jani taan telaran. Pejah, pejah ke kita. Pejah, pejah, pejah. Pejah, pejah. Manusia tanpa busana atas anugerah Ida Betari. Dan tujuan dari Ida Betari untuk maring Panca. Kuning suba. Kuning sampun. Selem. Selem sampun. Jani ané mabobo kéngkén. Kéngkén lakar. Nggih, durus, durus, satu durus. Oh, mara kéto ané berumur, ané kéngkén, kan petang-petang, ibarat jadi. Durus, durus, durus. Eh, mari, mari, batur. Mai, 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 ketuaan cai né. Eh, batur, saya dong. Cai né. Pesuang, pesuang, pesuang. Ini becetokang kawisésan cai né balian batur. Ini sujatiné balian batur. Pantes baru muni kebisan cai né. Gedé, gedé cai ngaba bimas, gedé cai ngaba kena. Bani waktu cai ngelok ke bumi mengkulit. Jani né. Iban désa Gumian, iban désa Gumian, akan berdebat main lawan cai. Yang saya ingat kejap. Lihat cepat. Cepat. Yang betul-betul. Langsung kerja. Mari. Mari. Ingat cepat, cepat. Nah. Aduh. Aduh. Selanjutnya, kami mohon pada pecalang untuk mengamankan jalur menuju ke Raren. Duaning Ida Capakan sané ring Raren. Tapi pacang kedut dalam menyaksikan kunjungan Ida Betari. Udah beli, beli. Kéngkén aja di mana medaya. Bendésa Gumiar sampun kaon. Tangan tangkilin, tangkilin. Tangkilin Ida Déwa Agung. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung Putra Sirikat. Turun, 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 turun. Cokor ini. Bendésa duéné sampun kaon. Ida kekaonang ngandung di balian batur, mangkin titiang lungsur, mangda Ida Déwa Agung medal. Dawuh kalih sampun ayah. Mijil sira Sri Bupati. Pinawegang titiang Ratu, Ratu. Ini sampun kaon turun, turun medal Palungguh Cokor. Oh, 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 Ayo, titiang. Medal, medal, ini aku. Wah. Ya, ya. Sampun. Wih, jejeh titiang tenang kawibawan Ida Déwa Agung. Sayuwakti. Dahat mawibawa kawéntenan busanan Ida Déwa Agung. Apa perlu? Napi malih kadulurin gelungan candi rebah. Oh, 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 oh. Lah, nanging sesampun, sampun sutra. Oh, oh, oh. Sapa mikir sira tuan? Wantah sayuwakti, nénten wénten sané purun ring anggan Ida Déwa Agung. Oh. Titiang. Ri kapan titiang purun? Di tengah pasihé koné beli. Di tengah samudra dan bina sengkati Sang Hyang Baruna, kecuali Déwa. Hyang Baruna yang kedua. Mau dibawa. Wah, wah, ngundang léak. Cai wani ngundang léak mana? Cai wani apa? Napi nika? Hah? Wah. Kuangan gaé léaké mriki. Ya. Tiang ampun sampura niki. Gusti Patih, gigis-gigisan raos. Wah. Inggih. Aduh, mana, mana? Ring catus pada. Oh, bener. Nénten wénten tios. Ring catus pada. Patut, patut. Sakadi bis malam. Sakadi bis malam. Iya, bis malam ini ditu ngalih-ngalih trayek. Ampun, ya. Palungguh Cokor I Déwa. Palungan apa kadén akai pucet lah. Ring catus pada tu. Wah. Ring catus pada. Oh. Ring catus pada. Wah, bina sakadi jam tembok. Jam dinding, ring catus pada Buléléng niki. Oh, jam dinding. Tepok di mana dia tengok sini. Oh, saya nih. Ampura niku. Yén ring catus pada angkan, oh, Cokor Déwa tan bina kadi Sang Hyang Catus Pada. Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana inggih matur. Jadi, kira-kira wibawa. Tan wénten sané nyaman pada. Ayo, titiang sairing. Sakadi mangkin. Angon-angon, anom sirikan kai. Napi-napi wénten, yéning dados titiang uning nikahin parekan Palungguh Cokor Déwa, mangda becik antuk titiang ngiring. Iya, to béda. Sayuwakti, kaon pamargin tingkah polahipun I Balian Batur. Balian Batur wit dina marekanang Kwitang Danu. Rauh I Balian Batur saking Kwitang Danu. Polihang punika mawara nugraha saking Ida Hyang Manik Danu. Jaya Desi kita. Waduh. Ida molihang panugrahan pangléakan sayuwakti. Jaya Desi anu sirikan kayu mangkin. Wénten mangkin Ida Déwa Anom Sirikan. Don sira, don Dalem Jambé. Pinaka duta utusan saking Ida Dalem Jambé. Mangkana sira dateng marekanang jagat Mengwi. Rauh mriki ka jagat Mengwi. Nénten wénten tios irika ring jagat Celedug Minyak. Ya, prayu amajut mangkana. Awisésan nira. Nénten wénten sios pacang mademang I Balian Batur sapunika. Balian Batur. Balian Batur, cek. Né Anom Sirikan suba teka dini uli wewidangan cainé. Prayu cetok awisésan. Sing ada lén bakal makutin kuat kesaktian cainé. Wah. Ayo, titiang wantah sairing. Sairing, titiang sairing. Apa titiang tepal? Yén iringang Ida Déwa Agung, titiang nénten pacang mahut. Anom Sirikan. Dateng marekanang jagatné. Ampun, kaon niki ring jagatné. Sida amantuk ibu pranganan sida. Iya. dadi rasa gumi niki. Ya. Iya. Iya, marah. Wisnu anglar-ngaken Gusti. Niki wénten anak ngelar ané madan Gedian nika. Ya. Wah, napi wénten? Napi wénten, Ratu? Balian batur kaingan. Eh, cai balian batur. Cik, cik. Wah, kamu karena tempat ruang sana. Édéngan jani kuwi saja ini. Lu penak kawan takut ingat itu. Sing ada lén cara saya kawan takut jadi. Wani, mati-mati wong tanpa dosa. Walau wani né tuah wong mati-mati wong tanpa dosa. Beng-bengan kuping. Aduh, beng-bengan kuping. Wéh, balian batur. Wéh, balian batur, Cek. Sokone nawang astrane pangliakan. Sedurung Cai nawang tastra pangliakan. Sokone ngidang ngredana di dalem. Sokone ngredana ditu di dalem. Mayasa di dalem. Mayasa ditu di sétra. Mayasa di Rajapati. Mayasa di Rajapati. Yo ngawak ngaku sakti tuang punang liak. Né mula patihe mapitun dadi aku liak di gumi Buleleng. Mawaneng patihe keplung abulan pitung dina dadi pitung patih. Oh, abulan pitung dina garansi. Garansi abulan pitung dina, né bosné. Anu, oh, sejebag jagat Buleleng. Oh, tapak dewa. Panugrahan dewa. Apa belanja? Oh, apa panugrahan dewa? Apa buat ban belanja? Apa sih, anu sih? Né, né, anu sirikan jadi pintonin. Jokone jangkep pangringkesan dasa aksara dadi panca aksara. Panca aksara dadi panca. Oh, ner ngaku sakti nuktukang ya. Jangkep. Jadi, nuktukang dana liak tadi dia mungkin ada liak. Oh, mungkin ada liak dini. Nuktukang, nuktukang. Yén sing ngidang alih mani ka Bangli alih patih Anom Sirika. Oh, ka Bangli alih. Joh, gitu. Balian batur kainan ke. Eh, cai balian batur. Bek-bekan kuping cai ini makeda dua, nah. Wah, cai panugrahan uli Ida Betara Sang Hyang Iswara. Sing ada lén. Pangliakan putih, putih sada petak adané. Oh, jani berengkepang dong déwék jani. Muncrat api uli sesocan. Sesocan. Masuk uli isi luar. Dadi léak pedang. Oh. Tokal makejang léaké ada uli kangé. Né rebut ya dong sirikan. Oh, di tengah pemusuhan atau maksud? Oh, amat sing nyak pesulah jadi pada somia. Dia ngerubeda di apa tadi di banjaran manusia-manusia. Belum. Danom sirikan jadi akar main jaya ngamerda. Pas liu itu. Seliputan kuping cami. Oh, melecat boleh bedaja. Kaja lah aku bener. Oh. Mereka kaja tuh. Nah, jai panugrahan uli Sang Hyang Brahma. Mamadakaken sahananing bebai. Oh, ané madan ilmu bebai. Penyakit bebai makejang pesu uli Betara Brahma ditu tekané. Uli kaja tekané. Pesu lantasan uli kulit. Oh, api ngabar-abar uli kulit né pesu. Aduh, Bang. Oh, Prajapati alungguh di ati. Di ati dong. Oh, lungguh sunggal ditu di Sétra Ganda Bayu. Yén ten sida nyukur tunggal, ten wénten anak prasida ngocap apa dan dadi bléak. Sadurung uning dasa aksara. Panguncaran dasa matra. Panguncaran dasa matra. Amun kondén ngidang nguncarang dasa aksara, da malu mlajah ngléak, amun lakar mlajah ngléak, né patihé alu ajak mlajah. Itu banyak tuh, kerja kelompok. Woi. Ratu barak, léak baraké belajar ya cara Buleleng. Banyak aja kelodén itu tuh. Nggih. Oh, kenawan. Utara yana selat. Percaya guru muda. Nah, jani Patih Anom Sirikan lakar ngamang tirta. Waduh, melesat kita pada kena paksi maning desa. Oh, mulai melesat jauh laut kan. Anugrahan Batara Mahadewa. Mahadewa. Sang Hyang Mahadewa. Pengliakan Dharma keputusan. Keputusan Dharma, pengliakané punika. Pengliakan Batara Mahadewa. Pengliakan Batara Mahadewa. Angurip I Banaspati. Ngurip I Banaspati nika. Metu mare kanang soca kiwa tengen. Oh, mesu melesat uli di soca kiwa ajak kenawan. Mulih mare kanang karna kiwa tengen. Mulih uli kuping kiwa kelawan kanan. Metu kene ngabar-ngabar mare kanang siwa tengen. Mesu api uli siwa duarané. Iya, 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 iku ngaran pengliakan tu. Walau yén tan kita kayun mijil mare kanang ngarep. Yén sing nyak mai ngarepin di, oh, ade. Patih Anom Sirikan. Iya, ayo, ayo, ngani pangrubeda manusia. Ah, suwun, suwun, cai lakar ngrubeda manusia di belog-belog. Anom Sirikan apa wéh kita merta? Iya, Anom Sirikan lakar ngemang tirta amerta. Oh, melesat kelod lakukan. Panugrahan, oleh panugrahan saking Betara Wisnu. Pengliakan ibu. Kala musada kelawan kali musadi. Memuti menados léak selem. Banaspati Raja pangotapan. Banaspati Raja pangotapanipun. Metu ipun saking utara désa. Oh, masuklah telep di tengah nyali. Berapa apiné di nyaliné? Uruk. Oh, nih kundaliné. Woi. Léak selem makejang jani gelah lakar nyomia. Cai-cai lakar ngrubeda manusia. Né, I Anom Sirikan lakar ngemang tirta amerta. Begawan biasa. Wénten Ida Begawan Biasa. Ana panugrahan pangliakan dia. Wénten panugrahan pangliakan Ida. Sahanané ngeliak pisaca pisaci. Sahanané ngeliak putih pisaca lawan pisaci sami. Panugrahan sira-sira Begawan Biasa. Nika sami panugrahan Ida Begawan Biasa. Menanti mamurti désa. Mamurti irika ring tengahing désa. Ngaran pangliakan Panca Durga. Ento ané madan pangliakan Panca Durga. Angat sahanané. Sami ngrauhang irika. Sakancan bebaé. Sahanané guna. Sahanané guna. Sahanané peprajahan manusia. Peprajahan manusia sami. Tunas panugrahan ring Ida Hyang Durga Bhérawi. Dados léak manca warna. Di ati tos. Oh, turun-turun ke somia dados déwa. Yang Brahma ya nama Siwa. Yang Tang Mahadewa ya nama Siwa. Yang Om Wisnu ya nama Siwa. Walian batur cai cetokan, cetokan. Walian batur cai. Bék-békang kuping cainé makadua nah. Yén mati cai di Braja Mandala. Otang ditu. Matiang cai sing lén wadah cai Anom Sirkat. Yatna, yatna, ngomong jiwa pramananta. Melah-melahang ngomong jiwa apa adané jiwa pramanané. Sing, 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 sing. Iya. Aku dah mau keris nih. Iya. Kudang rangda apa ketebat gitu? Nah, napa rangda? Karatan kaki keris. Walian batur. Hah. Né tolih pusakané Anom Sirikan, ané suba karatan. Ampun. Né malebuh dini di pusakan Ida, Sang Hyang Tiga Sakti kabaosan. Walian. Yatna, yat. Nah, terus, terus. Terus, terus, terus. balian batur né sedeng makolab. Nggih, balian batur. Né suba yan Anom Cirikan teka, teka mai. Eh, Anom Cirikan. Aja ribut nih. Ayo, muncul aksi dari mana tuh? Awak nunggu dia keples nagih kematian di balian batur. Nanging nyanten anu pusakan sira. Oleh Semarapura. Wajah sira dewan itu, natan situ pecah sira. Yén cai kondén ngelah pusakan Ida Betara Klungkung sing ngidang cai lakar matiang i balian batur. Balian batur kuingan. Urul pawalu. Pusaka ada nama Klungkung dan anak merayu. Eh, balian batur, cai. Né suba pang tawang cai, pusaka Ida Dalem Klungkung lakar baken, lakar mejahang cai, mademang cai kali ini. Eh, Anom Cirikan cai. Ni masih ayu boleh ujar kita lagi. Deliu cai ngomong. Mangkin tu akan kawisésan tu. Mipraya, amaku di sini. Loh, balian batur. Édéngang jani kawisésan cai né. Né lawan balian batur. Anang laraca maka sambung. Sira mangki sira madan batur. Wong rangsuk ikan raja. Wah. Ayo.